saudara mi galanggang pencari jodoh, kajodoh adik sirajo dewa nambah namo andun kamari. Tujuh bulan galang garami balun jo dapet kajodonya lah banyak sultan datang lah banyak anak rajo-rajo balun jo ado kajodonya di bana malanya kini dak guna dirantang lai kalau dibilang si buyong sultan asri maalun nyoto kini tumpak kapado sultan tadi nanti bo di galang garami paremen nambah duo tadi sultan nindaknya acukan di malu orang kanamu kawan joinyo pakaian lah buruk-buruk lelamo di dalori kok akan angka menyanti kok duri angka manan itu bana pakaiannya lah cabiak badan malah dek kain malah lah cabiak pulau yo itu duri namanya badan larawi masuk itu dek banyak kayu namanya kucu itu di dalam rimbo tak tantu tanahnya tampu rimbo rayo nanti tampunya tapi dek untung kadian ala nyo duduk malah waktu itu duduk sultan malah inyu kotak dinan sampi tak nyo duduk ditampik lalu orang lalu linte di sinan sultan kabaman sultan di sinan kabamanung dibilang nyotu masih rajo dewa sadang dianjung paranginan nyelape pandang dari jauh nyelayukkan pandang na jauh nyetukikkan pandang na nampi sadang de inyo orang muda tu nambah namo le sultan asli tampak de liau rajo dewa berang hati ndak tabado di kaban kadu balang nambah rampe madu balang nambah rampe kini cuy ko sabananya pai japui paja namburu tu nanduduk malah di tapi labu menganya sinan duduk kini sio-sio paja tu duduk kurang aja kurang mangarati itu bana malanya kini indak baguru coba raja galanggang jale sadarami orang banyak dan sadang tipu inya duduk di tengah jalan tidak tahu ada jadi bago itu anak katonya kini menjawab di sinan malah kini keniyo malah naninyo andun kamaria otuan dangakan bana kakak kandung kandaran diri kini coy kola di kakak mencali ambo kapaja buruk tu tasiro darah di dado gumantar tulang kasadonyo lama anggoto katujuenyo antako itu jodoh ambo cubola japui paja buruk tu kole kasanang paratian opadi nang panjang panji rimbo di tanah mana ransu barang hati nan sama samun sajo kok tiboi nyola o kakak okole kasanang o kakak dibilang
melana rajo dewa perintah tiba kadu balang dijapui mela Sultan Asri linyo nan duduk di halaman latibo du balang pisuru rajo mencalik Sultan lata japui nang kato pareman baduo tadi aitu lapajako tak namu ditagaki indak mendanga kato kawan coy itu kecek paremen baduo Sultan dibawa di dubalang langsung ke anjuang paranginan di langsung ke anjuang paranginan satu tibo di hati anjuang tanyo lah tibo nan dirajo dangakan Sultan baru datang nan salarui mela salamu iko 7 bulan galang ngarami ndak Sultan datang kamari kini lah tibo Sultan datang di mana kampung Sultan di kok korong jo nagari cubo bilangkan jale-jale cubo tarangkan kini-kini sanang badan memikirkan menjawab sinan Sultan Asri kini cuy ko mela dirajo kok kampung nangka ditanyo karaya jinjang laboto kapulang bawa batu layenyo ambo urang siko batinyo dagang indak tantu kini cuy ko mela di Sultan kok nagari kok indak jale namo Sultan siabana kok itu bana kecek rajo namo ambo na Sultan Asli lambo tak suruh dia kandung mangko bajalan jauh-jauh mencari pandape nagak soleh boleh ado rajo menaruh pandape nagak soleh ambo sadio manuntuiknya kotak taluk 1 tahun 2 tahun cetu bana kato Sultan menjawab sinar rajo dewa kalau itu nang kandakan itu kan kandak budia sajo pandape yang dikito banyak pandape dan soleh-soleh pandai betul bekasa tahu betul bu alwi di kami ado pandape tu menjawab sinan Sultan Asri ko iyo pandape le kabuli bara syaratnyo ambo bayi bara jampinyo ambo bari cetu bana nang kato Sultan menjawab sinar rajo dewa kalau jampi yang nangkang sabui kalau syarat nangkang tanyo syaratnyo nangka badan ambo waang bajanji nanjo ambo bajanji nanjo Sultan bajanji kita timba balik janji nanindak yang payah bana kawin nang dulu josi upi andun kamaria sudah kawin pandape mau turunkan tarimo na ilana kandun olah sado pandape deyang kato sampai Sultan lasanang ko iyo malalai kabulie ko lay panape nang kadape lasanang raso paratian kawin kato rajo kawin mola itu bana katonya kini ko iyo lah bajanji caro itu galanggang bertambah diramikan kalanggang bertambah rami dibari tahu anak nagari lah dapet jodoh andun kamaria banamo malah Sultan Asril ba itu bana masoi
Lasanang rasonyo hati alek patambah rami juo cukui di hari nang katigo di sini langsung perkawinan. Alek sudah kawin selesai, sudah kawin Sultan Asril jo putih andun Kamaria jo adik sirajo dewa tumpak denyo Sultan kini. Hati nambah lunjo sanang nanyo carinyo tak padusi nanyo carinyo kabatinan coy itu pikiran samoso. Orang di mandangalah kato caro itu de untung kadian nala abiari babilang hari semanja inyo sudah kawin nati andun batambah sanang tumpak diandun Kamaria. Nanyo pinta ala buli nanyo ini yola kuku talata jambu ate meja nanyo intai yola itu kini sampai la sanang bana co itu bana malakini de untung kadian ala seminggu sudah itu. Sepakan sesudah kawin dan bilang Sultan Asril tadi kalau awak kawak kare-kare awak di dalam nagarinya, awak di dalam dusuninya, dicari jalan abai, dicari jalan analui, jo politik jo Sultan mangaban. Dek kandung andun Kamaria kini cuy ko di dek kandung tumpak kapado badan ambo taraga kanak pulang taraga di korong kampung bajanji jo mande bapak bajalan indak lamo-lamo. Mendanga kato caro itu ko iyo tuan kapulang tuan kandung junjungan ambo suami duya akhirat tuan kacik junjungan ambo kini cuy ko ladek tuan kini katokan jale-jale ko iyo kita kapulang. Mandanga kabar caro itu di kandung putih andun Kamaria ko iyo malambo dapet pulang adik dan usapai pulo cetu bana katonya kini menjawab andun Kamaria dengan di tuan sabananya. Ko iyo tuan kaba balik ambolape juati suci sarato muko nanjane tapi sakete bobanakan agak sajo badan diri ambo iyo jo badan diri tuan bak pantun kudo jo bendi. Pai kudo malah bendi manurui pai tuan nambo tak tinggal itu bana katonya kini kama tuan nambo pai satapa indak kabar anjak salangka ambo tak katinggal. Cuy itu bana katonya kini kato sampai sama su itu indak dengguno di rantang lamo tumpak kapado andun Kamaria maalun malah di rajo dewa indak rajo nang karamat andun Kamaria nang karamat nyawanggie kumayang putih karatan kumayang baru. Asok mendulang kau daro satunya baka kumayan tu nyusun jari nan 10 meminta tampe nang karamat takuan kapalo 1 nyonjamkan luti nan 2 pinta nan sadang kabar aku kandak nyolai kabar barianyo kandak dulia sajo. Mangko banamo rajo dewa iyo dewa anak buahnya satu di baka kumayan nang karamat lah datang dewa malah jauh hampir. Nambarulang malah kau jong tanjung nambarulang kapulo rangge suwi itu nan dewanya nanti bu sebanyak 99 coy itu bana wakatu itu bakato melai dia jemudi bajadi gandang didangakan bajadi musik didangakan indak tabado bunyi-bunyian indak tanggung raminya kini tapi rupanya indak kaliatan di sinan Sultan mangkoeran. Coy itu bana malanya kini
Aso ilang kabuik latarang latampak gunung cie-cie ruponyo nan sultan malajo padusinyo latibo di korong kampung latibo di nagari asa bapegang bapacik tangan baduo jo padusinyo nambah namu andun kamaria satu tibo di korong kampung tumpak kasutaran Palembang tanpa anak babalik pulang siap ayah di halaman siap anak malah di halaman ruponyo nanaya konten kini do paca sekali langkati golo elo suri babatanam nyejambukan bantu basiang coy tu bana lesutan Palembang kanyo uji anak balik di rantau satu do paca langkati go satonyo elo babatanam nyejambu bantu basiang nanana meminta ampun bari ibu ya kandunge ampun bari ibu kali ampun di bawah yo tapak kaki di hati selo kabasaran katoriang kato talompe kato takui kato tak sampai kato bana kambo bana ken kini cuy kola dia ya pandapek tak ado doyanan tabao itu bana katonyo kini bertambah berang ya kandunyo kurang aja kurang mengerti ndak padusi yang nadan sucari pandapek yang nangak soleh manga padusi nang bawa ikolo mode parampuan di Palamban banyak patang hari ka ikolo mode yang parampuan ko iko modenya padusiang banyak marupo sanjo-sanjo coy itu bana kato ayahnya mandanga kato dari ayah manangi Sultan Asri tadi dek kandung andun kamaria keladik danga kato ayah ambo kenindak curito ambo sajo dan ambo yo mencari pandapek nanggak soleh tapi dia adik lain jalan mandanga kato dari suaminya nyobaka balik kumayannya nyo cinto balik malah ke rumahnya asok kumayan laba jadi inyo hilang nak tantu sajo tamanung Sultan Palembang kabui pai anak tak nyato di sinan camel anak kandung olah Sultan Palembang ngotwene baduto gadang lanak kanduang Sultan katon balun mapandapek kironyo lepande hilang di nantarang inyo pai ambola tinggal kita tinggalkan bapaknya sadang tamanung to bilang Sutaran Palembang tibo di korong padusinya detuene latibo di korong padusinya latibo di nagari andun kamaria arinan sadang le lari sanjo kanak menjalang le tengah malam kita bilang na Sultan Asril odik kanduang andun kamaria indak tarago dole kambo bilangkan kenjale dia adik kini baso ambo indak baduto-duto nasabananyo ambo salangka dari janjang mencari pandapek nanggak soleh sebalun dapek pandapek dia nanggak soleh negari balun bisa kata jajak negari tak dapek amboli orang batamu jonde ngandung-ngandunai
Mandanga kato nanco itu danga dituan sabananya. Kok itu yo indak panduto suami ambo. Duya akhirat tuan kandung ambo. Ambo saran lah iya jobatin. Kini cuy kola dituan nama naruh pandapek nangak soleh bukan lo ado kita disiko. Cuma pandapek di ambo yo semacam itu. Iyo anak buahnya kakak konten ambo. Ambo kan adik di Rajo Dewa. Iyo dewa anak buah lakang ngakak indak kuno detuen torantang lama. Sadang di badan diri kita cari lah orang nama naruh pandapek kini. Ambo dapet kabar dah ulunya memang ada orang nama naruh nambah namo si Rajo Kudus. Diam di alam pulau Paco di Subarang lawitan negari kita di Sinan tampek nama naruh tandonya Santiang Rajo Kudus. Nambah dawetnya di Widyaya luda bakalam di ujung kuku ba itu bana kasantiangnya kapa dilawi ditunjuknya. Kok lalu kapa dilawitan kok dapet ditunjuk di Rajo Kudus menjadi batu dilawitan ba itu Santiang Rajo Kudus pandai membunuh mai duit kan. Inyo pandai ilang dinantarang tan garundam gara gaji dipaek mato barageliang ditakik kanyang baradangkang dak talo dimakan sebagai ju. Cuy tu bana kato andun kamaria kasinan lah tuan pemanuntui ambuantan malam kini dewa kan lain angkama banga o junjuangan lanyo kambang-kambang kitab nujunnya calik dalam palakia basobok dalam kitab nujun batamu dalam palakia bahaso jalan rancak bana malam kini jalanan elo tapaso di kandung kita bacari ko iyo malam kini jalanan elo tinggal dulu yo samantaro ko itu jadi tuan kandung tapi ado nanando camek. Ayaji pasaba belok ke pasalamu. Kok dapet dituan besok ganti nanelo andun buru kok talata sangajo dituan Jani tu nanadik bilang jani tu pulo nanadik sabui. Kini cuy ko didek kandung gadang air rimbo malala. Kaili tunggang muaronya. Pianyo ganyang besok dek dinarancak guno andun ketuan kanaju. Itu bana katonyo kini dan bilang andun kamari. Alanyo bakal aku main tadi. Satunya bakal aku main. Nyonan netong anu kamaria nyopanggina buah banyak. Lah nyopanggina buahnya nambahnya. Lah datang dili joni mudi lah macam-macam nanti boba macam-macam modenan datang lah sana raso perhatian nanda bilang sultan asri ko nanda netong samalam tu sanang hatinya ndak tabado lah di bawahnya di dewa nambahnya awak raso di rumah yu kabuit tarang sama so itu lah tampak le gunung cie-cie lah jale baso di sinan lah tibo di tapi pasir lah nyocalik keri kanan. Indah ada orang nan jale arina sadang tengah malam tampak lampu tak ijo-ijo bajalan sultan sama surang jauh basarang dan pijo nalatibo di rumah kini. Alatibo malah di rumah waktu
itu-itunya calik lampu nan tampak dari jauh tadi. Kiranya rumah sangat gadangnya tingkik rumah nang gadang tu ciek tu sajonyo lampunya pandang. Lama imboinyo malah dari luar lanyo daganyo pintu gadang satu tadanga urang maimbo maalun nan punya rumah itu nama ande si Rubia. Mande Rubia nan punya rumah urang elo ati bana nan punyo iyo pananggu dagang bilalu panongsong dagang di rantau. Cuy tu bana lah mande si Rubia dan etong mande kanduang tu. Tumpak de inyo mande Rubia lanyo rasoi di mande kanduang inyo nambah alimu malah nandi sinan baduo jo inyo malah Rajo Kudus. Dan etong mande tu kini lo buka pintu nang gadang. Agak pintu tak buka sabala sajo tangan mande malah memanjak kaki nyoresek kaki Sultan Asril. Dek kasantiangan mande si Rubia lo nyatokan sabalu nyato lo adokan sabalu nado lo tabukkan maripat liyo baso Sultan satangkai bungo. Lo lambuikan katonggak tu Sultan sapantun satangkai bungo. Lo pasuntiang di mande di rambut liyo. Melaki pagi Sultan bantu satangkai bungo lah di sinan Sultan tu kini hari siang kita bilang kela datang Sultan Raja Kudus sediai. Lah datanglah Sultan Raja Kudus. Satu lah tiba Sultan kini maalun Sultan Raja Kudus. Adik dari bulalang kancang balari tiba nan di sinan. Maimbo saja dari lama no mande jodan di mande anak sia mande simpen cuba tarangkan kini. Keluarlah mande malah dari rumah satu keluar mande kandung maalun sinan malah kini. Leladani Raja Kudus tadi lah sama duduk masa itu nak kandung Sultan Raja Kudus tumpak diurang mande simpan yo le anak kandung ambo. Iyo anak mula di badan mandi lelamo nak pai merantau mencari panapek nangak soleh balun jo dapek sampai kini. Kini cuiko di nak kandung pado mencari kana lai rancak karajo mande saran Karajo mande sarahan itu bana katonyo kini onde kandung dangakan mana ko iyo anak kontan mande biajo ambo mulai nyopai saran jo badan ambo saja ini sampai barisu inyo ko matilah badan ambo boleh si buyong kaganti ambo itu bana katonyo kini. Itu bana malanya kini lasana ngati mande kandung malanga kato la di kandung